Agartala ni Krishna Nagar ni lucky gift coupon tei 5 ni tongkhan chengwi sinai. Online tana bagwi norok number nadi, 6009681027. Obo kaisa oro swi, ang swi rwmano 9366802011. Tei kaisa sawano 8731090834. Online o omo available mannai, norok online booking khlai mannai. Hingke tei kaisa number sawano 7005186162, 8974223517, 7629922584, 9863749320, 9366458625, 7085954005, 7085480388, 9862216371, 9862671159, 8132829548, 9862216371, 6909721711, 8837093724, obo khe Bisoron Bazar ni. Oro kwbangma number tongo, 14, 15, 16, 17 ta. 17 ta number rijakmani, obo je jaga phano call khaidi norok online mannai, obo Agartala Krishna Nagar ni, tei 5 din tongkha khe khela chengjak sinai. Norok naina muchung kha khe dibor ni 2ta khe 3ta ni bisingo o khela chengjaknai. Hingke o jaga o tei buchi sajaknai do kwrwi kha, kaisa ticket, kaisa lucky gift coupon tanma baino norok 23 ta manani sujuk tongo, 23 ta manwi manwi mano. Kaisa nang paikha hingke tei kaisa o bo nini number, second number o bo nini number phaikhe nwng no mannai, drum o dai guti dai mwthwngnai. Nini number mang puila ni simi paithak jora phai tongkha khe nwng no mannai. Total tongo 60,000 ticket, hingke pasta songkha bai 11 bar thwng paikha, mwthwng paikha hingke tei mwthwngjak glak, aboni pore chaita songkha bai wngnai. Chaita songkha bai alada prize, tinta songkha bai alada prize, duita songkha bai alada prize, pasta songkha bai mwthwng paikha puila 11 round. Hingke tarpore hingka hingke, pasta songkha bai 11 round mwthwng paikha hingke chaita songkha bai hingke pasta round mwthwngnai. Hingke tinta songkha, nini last tinta songkha, abo bai hingka hingke chaita round mwthwngnai, duita songkha bai khe dui round mwthwngnai, kaisa songkha bai hingka hingke ekta round mwthwngnai. Nini last o kolsa phano mili tongkha hingke nwng abo bo prize mannai, abo khe alada prize. Hingke norok dadi dadi khe tandi, tei bisi somoi kwrwi kha. Hingke sonibar jora ticket narwkjaknai, roibar hingke to mwthwngjak sinai. Hingke tini bai swngna sinai, jotono hambai.